Ingginuman tabi ke kayo, at keka antimurin. pamamas ang iba't king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Melambat ginayak yay Maria at marapal yang binta king meto nga balen king kabundukan na ning Judea. Bintaya king balen ng Zacarias at dinina ning maya pay oras si Elizabeth. Inyang dimdam ng Elizabeth ing pamagmanano ng Maria, ginaloy nga king atyana at Elizabeth kitmuan king banalay espiritu migsalitayang masikan nga na. Mapalad ka karing sablang babay, at mapalad yan naman ning anak amibait keka. Makanano kung pingayin tuliran ing dalawa na kuning ima ning kanakong Ginoo. Uling kabud dimdam ko ing kekang pamagmanano, ginaloy ing anak king atyan ko king tula. Mapalad ka, uling paniwalan mo, king balita na keka ning Ginoo, mipaltutu. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. May payabak po kaya kayungan. Manibat po may prosesyonan din. Lawen-lawen na kayo siguro po naturalitang putang bayo kang gising makabalag kalabi. Ne po? Inya po, kus grityo pa pong maya payabak din kasiping yung banta mag-smile la pong bagya. Ne po? Sa puwan nyo pong bagya. Ne? Sa puwan nyo la. Eyo pa po rin magbalag. Ne po? Kachuta na pong king kanam ng aldo ning kikatamong pa magsimbang bengi o simbang ganing aldo o yung misa de Gallo. At ing kikatamo pong ebanghelyo sasabyane kay katamoing kwento na ning pamamisita na ning indong birhen king kayang pinsan ni Elizabeth. At nano mo ing panagkat na kay katamo ning maya pabalita kaniting pamandake ng Maria king kayang sarili banan tabayanan ni ing kayang pinsan na matwa dapot mabuktot. Sabi ko pin po kay kayo, itamo pong Pilipino, puwata pong agyampang sinalpantayata na king kekatamong kasalpantayanan Katolika, neng kahit po tintamo pa pong sasalpantayanan miyayaliwang bage. Ne po, kanyapin po rin aliwa, dakal na po ariya. Anya pong bumunang simbambengi, sinabi ko po kay kayo, na rin aliwa kay katamo, halimbawa, paniwalan daytang kaibat mong mintaking lame o kaya king burol naning kekang gagawan bayo kamuli. Pagpag, ne po? At dingaliwa, sosyal na po yung pamagpagpagngeni. Dati po niyang panahon minyang anak kami, kaibat miking mete, ing sabyahan na mo pong mako, mamalit kong malan. Ne? Eyo pagkera, ing kaya kayong malan, ibat king mete. Pero ngeni po, liwa na po yung pagpag. Kay ba't mo pingminta king mete, munta ka king 7-Eleven. Ne po? Munta ka king Jollibee. Munta ka king McDo. Inyapin po, nung tutupo siguro yung pagpag, kamula pong kaladwaring 7-Eleven. Ne po? Karinlangan po may lakwan king Jollibee, ang po king McDo. Eko po balo, bakit makanyan tamo pong Pilipino? Pero dakal tamo po miyaya liwang kapanwalan. Agyam pong ela ausan ariya, neng kay po paniwalan tala. Halimbawa, anya pong anak ko pang malating, turuda po kay kami, nung burime ka nung abalo, nung ninuing taong maimot, nung ninuing taong ganid, mo kailangang testingan nung anyaranan me at mamieya. Ing sabi na po kano, ing taong maimot, matuling yagilagid. Ne po? Lenyo po rin kasiping yo. Kaya ko po balo nung tutu. Ne? Pero, agyam pa pong totoo ali, nanuyaman kuling kaya kang gilagid, katutuan, ing neng kayag yang makanano kapagaga kaking biyemo, ating daratanging panahon, mahimot ka. Agyam pa pong sabihan mong maganakaka at mapamye, ating daratang nga panahon, kabisang mamye. Dati po,
patse po ing siping mong bale o ika, migluto kang ulam. Uso po ing mipanatad ulam. Makanyan? Anya po nga nako pa, makanyan Mare, takman mo ining ka na akong balatong. Mars, takman mo yung ka na akong sigang. Mars, takman mo yung ka na akong tinola. Dati po makanyan. Yung siping mong bale at danan mo lang ulam. Pero ngayon ala na. Nakamanatad. Bakit? Kasi, mag-compute na ka. Lalawen mo na, itang mabawas, kitang linuto mo. Inyapin po sabihin mo kaya sarili mo, ay, nundenan keng metong silyo'y siping mimbale, sayang naman, mabawas ing ulam mi potang bengi. Ningkay naman po, pota pong mamye ka karing kalulu, bisa kang mamye limos, ningkay salatan mi yung bulsa mo, magkano ya pa yung pera mo At potang nga salat me, at linawi me, at niya pa 50, nga mo kaya sarili mo, nun din ang kaya 5 pesos, 45 na ako pera. May kumpisata na pong mag-compute. Inyapin tamo makapamye, uling lalawen tamo pane ing mawawala. Kaluguran kong kapatad, ustong mamye tamo, atin at ating mawala, atin at ating mabawas. Pero kakapilan man makapamye, nung panekang makalawe, king mawawala. Ingke katamo pong ebanghelyo, makanyaning dinake na ningindong Birhen Maria. Migbisita yaking kayang pinsan ni Elizabeth, muban kanita i-confirm na itang sasabyan na ning anghel, nakanam na ng bulan ning kayang pinsan, agyaman pong 60 o hanggang 80 or 90 years old ne. Inya po, may kadyapin po iteng kamaragul diling balita, inyang panahon da. Lola, buntis, nga na po, mabuktot tiya, ining matwa. Pero lawen tayo po yung indong birhen. Kay ba't na po nga balitan king anghel, ing makanya nakapalyarian, nano pong gewana, may malagwayang minta king kabundukan at king lawot na ning bundok na ning Hudeya. At ikit tamo po, na pwede tamo pong kutang ki sarili tamo, aba, mabuktot yan naman ni Maria. Pwede na namang isipan kabuding sarili na. Nung muntaya po king bulubunduki na ning Hudeya, malawot timpun talana. Mag-isan niya oras, mag-isan niya resources, nung naning kailangan ng dalan para king pinsana, pwede na namang gamitan para kaya. Pero migmaymut, muking nung nanoy tangatin niya, nun patiking oras. Napigmaymut itangatin niya, balo na king sarili na, king pilan niyang aldo maglakbe, balo na king sarili na malyaring maging sayang ing oras na, balo na king sarili na mabawas na rin kayang resources, pwede namang gamitan ki sarili na, pero mengwenta. Inya may kapamyeya king kayang pinsan ng indong birhen, uling linawe king mawawala. Kaluguran kong kapatad, ing Pasko, tungkol king kaimutan. Ing Pasko, tungkol king pangaganid. Ing Pasko tungkol yaking Diyos, mengwenta king ibiena kay katamo. Mo po tungkol ini king kaimutan king kwalta. Tungkol yan naman po ning king kaimutan king oras. Alimbawa, kempumbale, ikayo pong pengari. Ningkay po, okay mo po itang magobra kayo. Okay mo po itang ating kayong lilingunan, kilwal na ding baleyo. Pero ningkay, maging maganakako pa king oras, kesa karingaliwang tao, mas maganakako pa karingaliwang tao, kesa king oras yu, karing kayong anak. Ningkay mas dakal ko pa oras karing kumari at kumparyo, kesa pakiramdaman nyo lanong nanong daralanan daring anak yo. Ala pong problema nung magobra kayo. Pero make sure atin kayo pong oras karing kayong anak. Ikayong anak. Ningkay mas dakal ko pa oras king kayo cellphone. Mas dakal ko pa oras karing gagawan nyo king kilwal na ding bale. Okay mo itang ating kong gagawan, magatal kayo, ating kong pupuntalan, pero tandanan nyo. Kayong maymot king oras daring kayong pengari. Inyapin po ing baleta mo,
Ningkay bala mo boarding house niya mo. Bakit? Ningkay mas dakal tamo pa oras karing miyayaliwang bagi. Okay mo, ingatin tamong gagawan. Okay mo, ingatin tamong pigagap. But make sure, atin kayong oras karing kapamilyayo king biye. Inyapin po dakal po kay katamo manyese asot pusa. Bakit? O kasi nang kay itang lugod at oras, ay etamo akakit ka ring pamilyata mo, at lising aso ang po yung pusa, bibiyen na kay lambis. Nyaning kay po, potanging aso, datang ka, at least mo yung aso, kembut-kembut yang makanyang potang datang ka, excited ya. At potang datang ka, sampaya pa kay ka, uma na kapaning aso, uma na kapaning pusa. Ika yung pengari. Potang datang laring anak yu kimbali, excited kayo? Ika yung anak, potang datang laring pengari yu, excited kayo? Bakit nang malilyari? Kasi may pagmaymot tamo king oras. May pagmaymot tamo karetang panawon, kailangan tamo ing metong at metong. Kaliguran kong kapatad, kamaimot king oras mo king pamilya paneko pong sasabyan. Kayo man nyayang oras, uling ing oras daralan. Ate mo balo, kapilan mapupus ing biye. Agyaman po king bibanjan, daratang nengkaing kay katamong kaimutan. Nengkay karakal mo na kwalta, malyari kang mamye, kabisang mamye. Bakit? Sasabihan mo, mababawas la ring kwalta ko. Kapatad, nung panay mo sasabihan mababawas la ring kwalta mo, talagang ka makapamye. Inyapon po masanting la ring programa tamo kim parokya, kalupa na po ng simbambengi, at karing miyayaliwa pang okasyon, magpa-offer tamo pong miyayaliwang goods. Eban kanita, gasto sana katamo ning parokya. Nun eban kanita, mabiyasa tamong midake nung nano ingatin tamo. Nabingi po migmisa ko po kay Tiking Villa Santiago. Kaya po, na pong karakal mig-offer. Halos po reta pong sinimba mig-offer la. At niya pong lawen ko po yung offer da, mig-offer la pong abiyas. Nung sukatan ko po itang offer dang dakal, dakal po supot-supot. Ningkay po, metong gatang, adwang gatang, siguro atin pang kapit ng gatang. Pero may tula ko po. Agyang pang ditak mo itang inoperda, may kadking wada mo ketang datukan ng dangabiyas. May kadkinang wala mo ketang metong kilong selida. Ban kanita mo makapamiela karingaliwa. Pwede na namang sabihan king sarili da, ay, nung mamye ko, mag-offer ko karing kalulo ko naman mabawas sing abiyas mi. Pero penikwanan dang mimye. Uling baluda, na nung makalawi kaketang mabawas, kakapilan man makapamye. Aga nakakepoy ni pong minsan karanasan ko, anya pong seminarista ko pa, minsan po itang kaluguran ko, home break mi po minuli kami, ikat na ko pong mangan king Jollibee king San Fernando. At anya pong agkat na ko po, tinext na ko po nga na, mga kataking Jollibee, total pauli ka rin nga na. Ayala akong pera nga ako. Ali nga na, librida ka nga na. Ako naman po yung mahilig kay libre, tinukina ako man po. So, mengan kay po kay Jollibee. Ne? Kaba pong mipangumusta kami, atin pong linapit metong nga teenager, metong nga babayi, magdalaya pong backpack. Magtindaya pong ballpen. Nga na po kay kami, mga kuya, bili na po kayo ng ballpen nga na. Siya 50 lamo po, atino pong kalendaryo. Nga na. Baliyo po retang ballpen na reta, deta pong patsye inigot mo king gilid, atin la pong kalendaryo. Ne? Kay ba't nga ko, siya magkano la, 50 po yung metong. Nga na. Ha? Kitang tindahang kita, siya 7 ay panda nga ako, ikapis sa liming 50 pesos yung ballpen mo nga ako. Banta mo po, ating ko pong pangallowance bukas nga na. Ay, kamal na naman yung ballpen mo nga ako. Nanungan po yung pinyabi ko kayong babae, ban kanita po mabating iya. Ne? Banta po kami po sali.
At kaba pong di-discourage kay po ining babae, magsalita na akong magsalita, kukwentuhan kay bahay sumawat mabating, hindi pong kaluguran ko, tahimik ya. Babagot ya po king bulsana. At binagot ya pong dinalan. Biniyan po ketang babae. Nga na, ate nga na, bigyan mo kami ng dalawa. Nga na. Ay maraming salamat po nga na, may baon na po ako bukas. Likwanaw po retang aduang ballpen tsaka ya po meko. Pingamuha ng keping kaluguran ko. Diyos ko nga ko, ballpen, dinalan, makatorsi kakitan tindahan nga ako, makasali na kang panda. Huti ka naman nga ako, saguli mami kan dinalan. Puta paglokwa na kanitang babae nga ita, karakal magloko ngeni. Nga ako. Peki bata na ako po ding kaluguran ko. Magpari ka pa mo. Nga na. Ipakarine ako po. Nung burikeng dinan nga na, wala kang pakialam nga na. Nung paglokwa na ako, ingapong ginuna yung may nakit nga na. Uling bisa kung maging maganak ka, mo ko dapat pigilan. Kaluguran kong kapatad, tutu, na potang mamyeta mo, ating mabawas. Pero nung panekang makalawe, king mababawas at mawawala, kakapilan man makapami. Katataulian po, paneke pong sasabihan nini po tang magmisa ko kempi samban, ing awos mo po king tawong maymut, ing tawong ebyasang mamye, ing tawong ganid, nano po ing awos mo kaya, makasakmal ano? Palad. Makasakmal palad. Ing tao pong maganak ing taong mapamye, makabuklat king Tagalog bukas. O, lawenye po ne. Patse, maimot tamo. Ustong maimot ka, makasakmal ka palad. Ating kang ibye, king oras, king panahon, king pibandyan, ating kang ibye, dapat kabisang mamye at maimot ka, makasaraying palad na ning biye mo. Ingkutang, potang mitugtog yang grasya nga pong ginuke kay batbanwa. Mo asa po. Bakit? Makasara ka palad eh. Pero, potang maganaka ka, potang mapamye ka, potang mapanyawag ka, ing biye mo at ing palad mo, makabuklat ya. At potang tugtugan na kang grasya ni nga pong ginu, tambing mo nga sa po. Inyapin po ding taong maganaka at mapamye, lakapilan man kagisa ng grasya. Ding taong maganaka at mapamye, lakagisa ng king nanuman, dapat ding taong maymut, ilaring pane, kakapaltan, ilaring pane, kakagisanan. Ulitan ko po, potang mamye tamo, siguradong ating mawala. Pero nung makalawe kaking mawawala, kakapilan man makapamye. Ing Pasko, alang lugar ing kaymutan, nung ing Pasko mo may mutya, yatune Pasko. Amen.